bahubali langsung lang may power bomb ayo. Welcome to my channel Robinson Vlogs. Kadawi pan labang solam pachini ni aprang nili channel yang saki milan tenai tum subscribe non lapen like pina subscribe nang tum nang nijir pir sponsor na to pini labang so alama pathak pini aku pathot mendaram lapen supreme labang so video pathak aku nili labang so alama jan selampon nang koklo athege nili non na sodak social media long Facebook lapen prem WhatsApp long so status pini lang tason thelong bom lo nasi lato labang so pathak mendoram lapen supreme labang so pathak le litum pini chithanam lana mendoram po bangke litum hokpede karbialam ali lapen supreme stame karbialam kali hokped binonga donatum supreme bustame cumang tum long pasiklang lo lapen mendoram bustame bang khai tum pasiklang lo nona long machi lisai ge mendoram aphan ke supreme pu inke supreme po bangke isasor bangke hala arlo tang lo dumati hala ke era pansi supreme po mati inke vesasor bangga la phangge suphu pasige hang la sitola bang so bathak litum kodaksi hok ma hok he ma la nili thekeza samin na tum than po alam the bangge litum east pen west bolam litum chili sai alama velo donatum vesasor stame supreme bangke na la mendoram han supreme bangke na akum iltum isasor stame isasor stame mendoram bangke nang donatum alam bang ilitum da kachili masya Allah masya velo donatum itum da kachili nai masya velo aprang mandala bang solam klang kle di donatum mendoram la pen supreme pro la bang solam klang kle nasi lothe la pen phenu pang bong stame ilitum vesasor bang lothe pase hang mate di ilitum bangge vesasor bangge lothe pase hang lo la pen phenu bang isasor si hang lo lapen along pen ka preke vesasor abangke narhin lo pada dolo litum abangke narpen lo pada dolo la silitum mendoram lapen suprema abtha ke litum ajisover hormu pen edi men kichumi hormu matidi donatum lapen labang so lama abtha ke litum ispen vesalam litum chipunulo donatum ilitum karbi tum hedi litum khai solang la silitum ispen vesastame kaching honanya porlo donatum la si lahaila mendoram me suprema joini chake mo Rundi thur ipru ma pinipina chipui tot nang palame kali donatum lasi nang litum korte la pening jertum bihek thiega momar sta phans tamina tuma chuningri lo nang litum la kipus pabang ington ino donatum nang tumla mentoram la pen suprema joini choke kipus aba ington ino donatum pipine hala jang phong tang ho pipine hala theso to hala hai pusno stame la mentoram la pen supreme la mangso patha ke litum ington nang po donatum kumane abangge litum aphan bangkhai tum ke bang tumhan ingnek choidat po ba ang puidat po karbiatum alama ve anta la puana langyu ispen vesas tum la puana chidan sai lang bo ilitum aphan ipudat po donatum la silitum la bang solam bang ke ingtonang po vesasor stame mendoram hangket po isasor tum stame osuri men isasor stame mendoram po hangket nang la pen vesasor stame supreme pahangkan nang donatum itum tihili sai nang nilo lapen labang so lama joini chat kilitum kipu sabang to nang non pasi nilihin pen stame chuning rig lo ta lasi pini labang so video ga nasi kang to ning lo lasi mono phile chitong thubam nang donatum la mendoram pe supreme patha ga ilitum chidan isimo vela lasi to pini labang so video ga la pansi kang to ning lo mono phile chitong thubam ma de ho donatum kardom